Bueno, vamos con el siguiente diagnóstico. Aquí el cliente viene ahuevado, preocupado, asustado. Oiga. Padre bendito, con este sonido que trae ese carro. Oiga, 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 oiga. Dale más, papá, dale más, dale más, dale más. Y ahí la importancia del diagnóstico, señores. Aquí algo se viene partiendo. ¿De la varilla? Sí, hombre, hasta hierro viene tirando, no jodas. Yo vivo en Baltimore County, por eso es que... Sí. Por eso es que usted vive lejos, hombre. ¿Y te has venido ahorita? Ajá, desde las 6 de la mañana venía para el trabajo, está aquí cerca. ¿Y ahí te empezó el sonido? Me empezó a medio camino por la 95, la 695. Sí, ahí está donde se viene. ¿Desboronando? Sí. ¿Dónde Ahí está? Desde aquí está rojito, ¿ves aquí? Ajá. Es el clutch. Ahí está. Oh, no es esto. No es esto. No, papayito, ese es el alternador. Usted vio que he dicho el alternador. Me equivoqué, es el AC compresor, quiero decir. Oh. AC compresor de abajo. La polea, tal vez va. Sí, voy a desmontar El aire funciona. Ajá, pero es el clutch. Ajá. ¿Y por qué apaga el carro? Por lo